Hello. Tuni a hi. Hello. Ani thum chan ni ahi tan. Ani thum chan ni a hi CSO lang ho kimupi ding a kiti kit in. Hiche va hi lamkai koi koi ham kimupi ding vang hi hung kisei lou ding hijongle, ichan ham khat, igam inam khantouna ding ahi. Len na hiuvin. Tuni a KJU in jong nasatah a pan kila jing ahin. Tuni chan gei ahi. Pathen lungsetna chu ikimupi ho jouse a kona response hi hoi mama nalai ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, nam mipi ten jong ana ngah phot uhitin, channel ho a hi, channel ho a hi nan seidoh poi ahilouleh ipi nabol e ti ho hi nasatah a question kibol ho jong hi tampi aum ji. Ahivanga chu hiche hi phat khat le report ihin bol thotho diu ahi. Tulai vang hi report chu kihung pe nailou ding ahin. Hijongle igam inam a dinga hi tou thim man louva, tuni chan gei a kilhai nalai ahi ti hi ina het diuvin ihin sei masat u ahin. Tua jong hi Churachandpur District akichai tengle district thum aum nalai in. District thum hi Chandel, Tengnoupal, chule Kangpokpi. Hiche lam ho jong ihung kipan nalai ding ahin. Ihet ma bang uvin eiho Kuki chate chenna sunga alen pen Churachandpur District ahin. Hiche va hi MLA ho jong gup lang um ahin. Nikhat na hi abon a kimupi ti hi hahsa ji ahi. Hijeh a chu khat khat na hi appointment kila a kimupi ji ahi jeh a chu phat hi hung sot ahi. Tua jong hi ni ijat kisulut ding ham, lha ijat hung lut ding ham ti hi kisei thei nailou ahi. Hijeh a chu ana ngah hamham u hitin, thil ijakai ahung kitoh jou tengle report hoitah a ihin bol diu. Ichena houva hi itobang thu kisei ham ahilouleh inampi lamkai hovin jong itobang lunggel anei ham ti ho jong hi phondohna hung kinei nalai ding ahin. Hiche a chu ana mo phun nai pou hitin, ana ngah phot phot u hitin, vlog ho hi ana ve lele u hitin, phat khat le hoitah tah a alim ho hi ihin vetsah diu, ichena ho jong hoitah a ihin seichet diu. Seichet theilou a um ho vang chu kisei talou ding ahin, hijongle seithei ho jouse vang chu mipi le nam lamkai ho kikah a itobanga connection lhasam ham ti ho jong chu seithei chan in sei diu ahi. Hijeh a lungneng tah a ina ngah diuvin kanam mite ho kahin tempeh uvin ahi. Tuni jong hi ni thum chan ni ahitan, tua hi kalson doh kit u ahin, mun chom chom a inam igam suhtohna dinga hi KJU members hon pan akila jing e ti chu mipi hon ina het diuva kahin sei ahin. Tuni a hi gah ve leu hen, chulanga hi Mimin ahin, pa hi Paulin ahin. Komi lou. Ahi, Paulin Kuki. Sepa, Salun pu ahin. Paulin hi mi ahethem lou, ijat ham khat in, ajat jat in asei jiuvin actor Paulin kom khu hilouvin, ama hi Paulin Vaiphei doh ahi ti chu ihet thei ni diuva avel a kahin sei ahin. Nungah ho a number thum ho jong chu chomkhat ana khongai phot diu. Ahilou ahile ama channel a kona chun ana kilah ji diu ahi. Lai Koite. Lai Koite. Koite. Agari uva hung press kita ahitai. Official ta kile. Very, very official ta ahitai. Akithaina jong official ahi na. Tia khat ni ichep na ipo. Ai thiam lou khat ni i hong ji. Ko hin, ko di hin. Thil khat chu kibol ahile. Ai thiam lou ding. Om ding het sa hi. Kihon thupin jong kagel pouvin. Ichan in peng jong leu chun na thu kala pouvin. Ti chun. Keiho hin. Ka focus u hi, ka lolhin ka seu a ka chepi tho tho ding ahi. Mi tampin, Kukiland, Kukiland nati in, nangin jong Churachandpur nati e nati in. Tiloi jong tampi na um uvin, nahet theina diuvin, thil khat in sei leng. Gucha chu imat ding teng le gucha banga pan ngai ahin na. Hijeh a chu hiche ivet da pen Churachandpur, Manipur kiti suhmang na dinga chu tu chu ngai kilhei ahi ti hi. Nam mipi te hon ihet them diuvin kahin sei ahin. Tua jong hi kikalsong jing, Churachandpur le Manipur suhmang na dinga hi tohgon kinei jing ahi ti chu iga het thei u hin tin. Injo khat le illegal tah a na kitong hen lang hile ilampi inatoh nauva eisuboi thei tampi um ahi jeh a chu inatoh sung seuva hi legal tah a kheldoh theina ding tohgon kinei ahi. Chuchu ana hesoh kei u hite. Tu hi Panglen katung a. Panglen nungah ho lam di tau. Lam a. Lam a le. Nungah ko e. Ai. Kipuk lou ding. Amau hi Panglen nungah ho ahiu. Mo le. Lamu e. Yehu la, la pa, yehu la pa. Ye, Mosi.